Well, uh, ladit Rwot Casimiro uh, Candano Felix Alturu ki Tony Omal. Apwoyo Lubanga me weko wun kong dok tin uh, woo kacel bot Rwot. Pole obedo me ka neno yamo ci tin wutye kacel man yomcwiny madit. Ka ci waneno i Acholi cawa-ni, Wi Acholi ki ki mo i kom lawote me agikki ma ka ci ineno dano telle ca telle peke apokapoka tye madit ento ka ci ineno Acholi ki i tekwaro pa Acholi inongo ni adidingi Bwola, ajere, rakaraka dance jami nongo mito dano madwong wek otimme tere kwarwa yam oribbe tere apokapoka onongo pe tye gin me tekwaro pa Acholi onongo Acholi ribbe dong gin ma an amito ni kinywak kong en ni ngo muweko yang nongo Ribbe tye i Acholi, teko pa Acholi ma weko Acholi ribbe-ni onongo ngo enoni? An apwoyo kong. Kakare. An apwoyo matek tutwal, tutwalle makato lutinowa aryo enini wek amotiko. An apwoyo tutwal eneno nino matin an apwoyo me limma. An apwoyo tutwal eneno. Atamo lok ma kimiyo i wi meja an abiloko lok ma cecek tutwal makatone lok me ribbe. Gin muweko ya Acholi gitek onongo pe tye gino mo mapat ki ribbe. Gin acel keken ma onongo weko Acholi gigwoko mung ma ka meggi, Acholi woro luwotgi, Acholi ca okene pe timo aranyi, Acholi pe lwenyo i kom omegine nyo lumegine nyo lutinogi nyo likwayogi onongo kineno lok me ribbe. Dong leb mono waco ni set up onyo nyikwaye, nyikwat ki nyikwat Acholi onongo gikwo kwo ma ka megi ma nongo leb mono waco ni ki grouping dano onyo age set. Ka in kinywali kite kipwonyi kwede ma pud inywal anywala tye, oo wa i rwom ma dong kiwaco ni in dong ladit ma dong iti ma naka dong kineni anena pe kilimi ma kilwongo ni okuc iburu pien latin ka kinywalo, kinywalo dok bedo lakere nyo lalal bino i onyoo, bino i kidwe, bino i walo pado, bino i otika kin ma nongo nyako dong ma nongo dong iwaco ni nyako dong ocito ka tik. Kitiria meno dong awobi ma nongo dong tye ka cito i obok man ci ada cito i dul pa jobi, cito i dul pa eliki, cito i ete, cito i madar, cito dong i kuc i buru. Acholi onongo gin pe bedo ki nyob ata kiti, ludito gibedo i rwom ma ka megi, lutino gibedo i rwom ma ka megi nongo luwigi tye. Oweko ka gin oa ki piny dong ocito wa bot ludito madongo macalo etigi mada nyo elikigi, gin aye dong bedo jo me agikki ma gikato ki lok. Gin aye bene jo ma gimiyo pwod. Ka inen gin mo tye ka timme marac, gin aye miyo pwod. Oweko macalo Acholi, kit ma wun wuloko lok me ribbe, Acholi yang con nongo ka in dako ma in igwoko mung pa kaka, gangi aye kibino ibedo iye, ludito gitato lok, giporo lok, gikiko lok i ot pa mego-nu nongo en obedo i doggola. In neno waci oloko ngeye tye ka ryemo gweno woko, winyo bene lok-ki, neno ngat mo ma bino ci waco a ludito pud tye ka lok i ot. En gwoko mung. Kombeddi ni mung pe i lobo Acholi, ngat mo keken mua ki i cere mo mapat ma kede pa Acholi bino nongo mung pa Acholi. Tiyo ki kare me nongo mung pa Acholi ni me lweny i kom Acholi. Oweko man en aye pol kare an awaco ni ka in dano ma pe gwoko mung ma ka megi, ii pe gwoko mung me paco, pe gwoko mung pa kaka, in piri keni dano rwenyo woro, Nongo itye dano ma lam, dok ibibedo dano ma car, ki bene ibibedo diki dano ma car mukene ati ki lemne bikelo peko i kome. Pien katti ka mung woko tye iye jami kenyo tye iye mapol adada. Ci kit ma onongo waco lok me ribbe, Acholi onongo tye ki structure ma ka megi nyo kite gikwo kwede, tic eni ma kitiyo-ni kitiyo i dul ma kadi ka komi wac, Ka in dong idong gang, nongo ca okene komi lit. Lok ka cwili giloko bene ka dong ladit dong otweyo lugak ka manu, pe dok tye latin mo ma bino yako. Oweko jami-ni weng kelo weko Acholi bedo matek. Acholi nongo pwony ma kipwonyogi pwony me gengo bal, pwony me woro jo madongo, pwony me ticci, pwony me nyuto mar ki lawoti i yo me ribbe, pwony me nyuto yoto kom i yo me tuko ki jami mukene. Ci kaka enini an aloko makato ni amito apwo lutinowa ma giwoto ki tyengi, kot pudogi i yo, ceng wangogi, ca okene gibuto bene i kin yo ma ca okene pe pore kite me yoto kom ento jamine weng gitimo me yenyo ngo ma omyero gitim i acholi wek gidwok acholi kit ma yang macon. Ci man en aye olo gin ma an atamo ni omyero awaci ma lukke ki lok me ribbe eno an apwoyo tutwal. Ber ber ber. Apwoyo. Apwoyo ladit Rwot, apwoyo tutwal ladit Rwot me jolowa i abila ma megi kany. Apwoyo omera Arturo ma watye wan kwedi ki ladit Marturo Brian ma kong kobo dwanwa bot Acholi. Ber. Ladit Rwot apwoyo tutwal lok ma in iloko, iloko lok ma ocwiny. Cwinywa bene yom tin pi nyono abila ma megi eni man pacowa macalo lutino Acholi man pacowa eni. Ladit Rwot lok me ribbe kit ma yam Acholi ribbe kwede ribbe pa Acholi onongo tye i rekod ma Kaki mapol ngeyo wek Acholi guwoto wotgi ki ka ma gua ki iye guok wa tin ka ma wan watye iye-ni obedo pi ribbe pien nongo lweny tye mapol, two obedo ka yelogi i yo, lee mager obedo ka yelogi ento pi ribbe wek Acholi ook wa ka ma tin gin gitye iye oweko wan otye. Acholi ticgi kadi wa pur, myel, dwar. Dano tiyo i dul, ento ladit Rwot ki dano ducu ni kombeddi waneno Acholi pe tye ka ribbe maber, Acholi kingi oket. Ki bota aneno ni jami muketo i kin Acholi pe pol, pud bene twero yubbe. An atye ka neno ni i kare eni ma wan watye iye-ni, miti pa dano ocito malo. Dano pe yeng ki jami ma en tye kwede. Dano neno gin ma woko tamo ni myero obed mege. Oweko kombeddi cente obalowa. Angeyo ni ma tye ka poko kin dano kombeddi-ni en aye lok me lim. Pien ni wan kombeddi-ni lobo oketo can i komwa. Ci lobo oketo can i komwa. Dano dong ringo i kor cente. Dano dong ye me lweny ki ominne. Dano dong ye me cato kakane. Dano dong ye me neko anywali acwali lawote pi lim. Waneno bene cik mogo tye ma bino labolle calo gin twero pa litino. Litino tye ki twerogi kit ma ladit Rwot oloko ni yam ka dong ladit oloko nongo dong oloko. Twero pa lutino tye latin man dong a loko lokke wan owinyo jwi mapol latin man a dong cwalo lokke latin man a dong miyo lokke ci oweko lulok pi acwali dong dwong dong ata mege ma yam gine gigwoko mung gine giumowa mege bene kome gimiyo twero tye botgi twero pa mege mege giwaco bene ni twero waco ni dong gin girom aroma ki co ci twero eni kit ma odonyo kwede i wi dano okelo lok ma weko dano pe bedo kacel ci omiyo kombeddi Dano kadi in itam ni dano oribbe, ngat moni jenge dok i kom twero, ngat moni jenge dok i kom lim, jo mukene jenge dok i kom kwan, en dong ekwano mada, pe dong etwero woro bedo te loc pa jo ma pe okwano pien ni mukene giwaco ni exposure, en dong iwoto mapol itye ki expose ingeyo jami woko weng in dok iwaco ngo bote, en dok tamo ni en aye myero ibin ipwony ladit Rwot nyo ludito ma tye i nyime. Ci kit ma Rwot owaco ni dano yam system onongo tye ki structure tye ki kit ma dano bedo kwede in ia ki i dul moni ci idonyo i dul moni ci dano bedo ka wore i kingi ci magi aye atamo ni Acholi pud twero yubbe kacel wek dano odwogi pien ba Acholi amito wacone botwa ni ka wan pe waribbe ci gin mo ma wan watwero dong pe. Wek wan walor lobo, wek wan lobo eni ma yelowa-ni, wek wakwo iye maber, omyero wan wabed jo ma ribbe ka wawoto kacel. Gum maber. Lubanga ma waco ni ribbe aye teko. Wan wangeyo lok eni woko ducu, ci atamo ni an apwoyo ladit Rwot, apwoyo dano woko ducu. Apwoyo. Ber lutuwa Acholi, amito pwoyo ladit Rwot dok odoco. Apwoyo doki. Pien ka waloko lok me ribbe, ribbe cakke ki i kom in. Apwoyo matek. Apwoyo. Dong lutuwa, iya yom me rwatte tin ki ladit Rwot. Ingeyo ka watye ka loko lok i peko ma tye i lobo Acholi, myero kong wangiyu kot ango ma obedo ka goyo kaka Acholi. Labolle tito kot ma pe ogoyi tek tutwal, ento ka iwinyo ki i kom lawoti ma in i feeling ma itye ki cwiny pa dano, ci ibiniang kot ma ogoyo lawoti. Macalo kaka Acholi, wan waa ki i kare lweny. Ento lweny ma waa ki iye-ni pe gimiyo kuc maber itwa. Obedo caa-ni watye ka tamo ni lweny pe pien ni muduku pe i cing dano. Ento lweny ma dong gubedo watye kwede ene lweny ma tye gang. Nyeko tye muketo kom aculiko. Gubedo i caa-ni wa ngat ma pe Rwot laro bedo Rwot. Gubedo i caa-ni acwali pe mito neno latin pa lawote obed maber. Dano orwenyo woro oko. Omiyo oona i pa tongo ka eni anongo jami mapol. Dok bene aniang ni kara lwit Acholi bene tye kany. Ci wan Acholi, kadi wabiloko i peko ma megwa, omyero wanong lagam. Pien wanaka yam Acholi tye ka koko lok me lweny, ni Acholi obedo i lweny. Lagamwa tye ngo? En ribbe. Waribbe i yo ma nining? Piro lok lakaracel. Ki lega tye bot Acholi oko weng, watimone ki tek i lok me ribbe. Kadi dong waneno ni ngat mo rac nining, kwer rac ento pe ikwer dano makwo. Pien dong tye acholi, gin eni tye ka keliwa peko. Acholi gubedo caa-ni mito ni ikony lawoti ki dego ngati. Ka in icito i dul pa rwodi, icito i dul pa lutela, Ka in itye i loko pi cait moni, ngat moni romo kweri woko pien nongo in itye ka cwako ngat ma nongo en degi, ma nyuto ni watye ka rweny. Mukene tye ma pe wangeyo tyen lok ango muweko in ideg ngati moni-ni, ento idege pien ni dong lawoti deg ngati moni-ni. Meno bene tye i kin peko ma tye i lobo Acholi. Dong lutwo Acholi, lok me politik ca okene dano waco ni myero pe gilok iye, ento wan Acholi Labongo politik yang con wan wakwo. Rwodi macalo awecgi yang con gubedo pe ki pati ento guyelle gugwoko ngom pa Acholi. Ki pati ma watye ka jingo iye komwa kobedo caa-ni obineko gangwa. Ento atye ki gen ni ma tyen okelowa o kanyi pien i kare mukato angec ladit mak tunu wakati ki lok ni omyero wacit ka limo rwodi mukene. Yeto okato i komwa ni ka dong wacito kunu kene dong nongo wan dano marac ci bene wangiyo ni mogo nongo bene ada. Ento ma tyen okelowa kany-nyi pien lokke tye. Pe bene ni wabino ni pien en cwako ngati moni, ento wabino ni kinen lwit Acholi tye ka kwene ci pud wabimedde ki wot. Ka ngiyone, pien pud dok waromo nongone kany, dok ki kany bene dok pud wabinongo ka mo ci gwok ma nongo dok pud gua gubino kwede kany-nyi, ci obidwoko wan macalo kaka Acholi. Lawota mo acel lawo obedo ka tito wai en aye i kom luo, awai in pingo itye i kom luo kikome, wai ni pien en minne tye alur, wone tye Acholi, ci awai pud wadwong ki lok ma myero wange. Pien ma in itamo ni ingeyo ni mogo nongo pud pe tye ngec kikome, ci omyero bene waye ka Kacimir, ka Rwot, ladit Rwot Kacimiro gimiyo ngec, myero watiyu ngec aye lonyo. Pien en tye ki ngec, pien en obedo ka winyo pwony yang con. Ka pe wayelle ki tekwa me bedo ka tic ki ngec ma wanongo eni, ci anyimwa peke. I lok me yet, Dano gire onongo pwonyo i yo mapadi padi ci pe waromo diyo gire dano. Ento yet bene kare mukene romo keliwa peko. Ka wabedo ka yette, lebwa wango bunga pien yet pe konyo gang. Lok maber aye ene konyo gang. Ci awinyo ladit Rwot oloko lok ka wang oo roo ka eni. An abibedo dano me namba acel me bino i wang oo kany. Meno me bedo i kin dano acel me nyuto ribbe, pien ribbe wa weng bedo i wang oo. Mukene ni dong tye ma muni aye okelo, ma watye ka donyo iye oweko watye ka ket. Ci an ape ki lok mapol, alego ni wadoko cen macalo kaka Acholi i kit ma jo ma giwaco ni guwot me pong dwongo gitye ka kelone-ni. Ento-ni bene omyero wapwoyo initiative mo keken ma waneno ni kelo ribbe i lobo Acholi, omyero wajolo, take wanen ni romo cwalo Acholi ka mo. Pe dok waketo ki cwiny me nyeko ni ci gwok koni ngat moni binongo iye yo. Ka Acholi binongo yo i gin ma ribo dano, ber tutwal. Ka bene aribbe mo me bino i wang o ka eni obe yabo yo ki latin acoli mo ma ceng ocito ci obedo bene ka mo, wapwoyo. Pien ribbe weng omyero oyab yo ki lutino acoli. Meno lok ma an atamo ni aloke. An apwoyo matek, medde ki lwonga ki nying ni Sandan Felix Altoro. Ber apwoyo. Now, atye ki lapeny. Lapenyo ni, amiti kong ocit bot Rwot, pien man watye ka nywako lok. Now, ka ci in ineno, ah, lunenwa ki wan wa wabedo kanyi, actually, con oneno politics calo gacia. Ma actually, onongo ka in icamo ki politics, Acholi onongo bene ngali o. Ma itamo acamo ki politics calo in. Ageno ni lok onongo yang wun wungeyo dwong. Ento i kare dong ki normalizing o, i caa dong aromo waco ni dwong a dano, almost dano weng miti ibed i politics i Acholi. Ladit Rwot, Itamo i ngo ma tye ka driving dano i politics? An ki bota aneno ni politics aye bene dong tye ka poko kin dano loyo factors mukene weng. Ngo ma tye ka coro acholi ni ryeny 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 tutwal i politics? Acholi weng. An apwoyo matek tutwal. Cwinya yom ni awinyo lok pa lutinowa aryo eni. Sorry, awana mo owiya manok. Sorry. Ento atye ka wacone kit man. Politik onongo dong tye i Acholi con ma bute mukene Acholi guketo i cuna ma in inongo paco ni nongo iketo wibye iye wek paco gubed tye. Iwaco ni ok gangwa kuca pul tye pong dere aryo adi ki jami mukene dyangi tye ma kome Ngat mogo tye becen aryo keken. mukene nongo peke ci oweko politik en man me wibye enini ma kombeddi tye ni con bene onongo dong kwariwa gubedo ka wok iye con ento pe onongo O i rwom ma in itamo ni omyero irweny kwo pa lawoti, irweny kwo pa omero. Leb ma onongo kitiyo kwede en aye leb me angala, leb me lwalle, ma mone mo bibedo peke iye. Ajikkine nongo ni kibedo kacel, dok bene onongo kiwoto kacel macalo tim, macalo dul. Man loko, an aloko, man loko, ci dano dong miyo tam. Ento ma i kare-ni, Cwiny ma dong nongo ka an dong gwok acung ki omegina eni-ni, nongo atamo ni man myero oto. Eh? Atamo ni man eni-ni omyero atim gin mo marac wek remone pe oony. Mano wibye me remo. In ka itye ka kato ki nying lawoti i yo marac, kadi dong oti tye wa i dan pol, Ci cwiny omeru cwer i komi, onyo iwok ki i kom omeru inyono yaka icito malo kuca. Angeyo jo madongo ma gin tye ka winyo lokke-ni tye. Iromo neno cente nongo tye opongo ento gin acel ma in bibedo peke i kwoni en aye yomcwiny. Mm? Cwinyi tiko pidi kare ki kare ene nongo polle lulonyo mukene ka onino tiko kude akuda. Eh? Pe nino. Pien i kine nongo ionyo remo i kom omeru, itye ka tamo gin marac i kome, inyuto keroni mapol ni en ko dok piny iyito ki i kome yaka imito icit malo. Wi bye en ocon onongo peke i lobo Acholi ma ka wan watye ka cung wan ki omegina eni, ka ngat acel oyokke opoto piny an aye akwanyo ayilo malo. Kwo watye ka timo kampen nyo watye i cuna onyo an dong akato. Weko Acholi onongo gineno ni mo-ni eni-ni ma wun wuteno kwot kacel-li ka en tye dok piny ikel en wek owot kacel. En muweko amito awac bene ni pocicon mo keken i lobo Uganda-ni ma latin Acholi mo keken tye i pocicon madit i lobo Uganda-ni pe tye awaka botwa macalo wan Acholi. dok bene pe obikonyowa pien en ma pire kite tye kwede-ni onyo jo adi mo manok ma nongo gwok tye malo kit ma gwok wan acwali wangeyo kwede wan pe wacwakogi pe waminigi miti me bedo acwali me telo acwali kadi gin mo gunongo ki kuca ka okelo kany wan ogak ki cac wagak ki telle wagak ki yet ci weko naka ca okene kicito i umo giko. Man ni en aye politik ma tye eno. Ma oweko man-ni pe apokapoka. Rok mukene ma pe aromo lwongo nyinggi, ka in ibino i lobo Acholi kany, in inongo ni ca mukene ka ngat acel onongo tic, gwok tye calo langol kop nyo gwok tye calo OC me prison, ibinongo ni luywe ot ka miyo labole ni ot kot gini. Ibinongo ni karan, ibinongo ni laduny ot-ti, latim ngo, nongo tye leb ma ka mege. Hmm? Dano mapol tye amokone. I lobo Acholi, nen opic mo keken ma nongo ladit-ti pe obedo Acholi, ci dok inen jo mene ma tiyo kenyo. Wek inen ka Acholi tye kenyo mapol. Ma nyutti ka ngat mo onongo tic mo ni neno bolo wange paco ci peyogi. Adi ma tye atime i lobo Acholi kany. Acholi tye ki cwiny ka onongo tic mo myero inyon lawote idwok oko piny, ka onongo kero mo idwok lawote o piny, en wan ma piny kanyi bene pe oye ni ngo kiumwa ki cuka. Ngat myero in imine kero me cwak icayo acaya iyito ayita itimo ni En kit Acholi tye kwede eni. Gin oweko Acholi bigak lacan, Acholi bidoko lam, naka diki maca Acholi birweny oko eh? calo moo murweny i kin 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 ngor agura. Tye ka mano. Laa-tun tye ka lwongo ni existential threat. Kikome. Ineno? Ci oweko meno aye lanyut ni wan macalo Acholi pe waribbe. Ma kite in ipenyo kwede ni atamo ni agam wibye me i kare-ni ki wibye ma yang con. Kare dong dano neno, in ineno lawoti nongo itye ka neno ni remo myero oony, onyo nongo itye ki yob i kome. Well, apwoyo Man matek kite ladit tye Rwot. kwede. Now, abidok bot Omal. Omal atye ki lapeny boti. Aye ni ineno ni yang dano wakke i lok ma gin loko ki woro i kin lwak. Whether politics nyo ka mo keken tek lok makato woko dano keto lawic namba acel dano keto woro namba acel pingo woro ki lawic tye ka rwenye i kare-ni pingo awaka tye i lok ngala ki lok ma nongo akemo dit iye labongo lanyut. Apwoyo, apwoyo ladit ma tunu uh, Brian. Mm. Uh, pinyi tye maber. Uh, eni dwoko wa oko cen i tekwaro. Pien uh, pwony yam ma gipwonyo dano i wang oo. Mm. Kadi ka an pe abedo i wang oo twatwal, ento pwony kit ma yam gibito kwede dano i wang oo, in icako dongo ma ingeyo apokapoka ma tye i kin latin ki ladit, ci imiyo ka in itye ka lok pien in pe kipayi ki i kom yat. Lunyodoni tye, kakani tye, dano ma in ibwoto paco gitye, ci gin mo keken ma in itimo kono lok, kono tic, itamo ni pe omi lewic I kom lunywali, i kom doggolawu, i kom kakawu, ci itimo jami weng ma itamo ni omi woro i kom kaka, i kom lunywal. Ento kombeddi eni, lok ma naka an awaco ni exposure, dano tamo ni ocito okwanyo tekwaro mapat, ocito onongo pwony ki ka mapat pien mukene nongo odongo i boarding school keken ci pwony matir ma gibito ki dano ki i paco dong pe onongo. Ci en a ki wic ma en tye kwede-ni, pien ni dano ka tye ki cente, dano waco ni en tye ma tye ki ngec, ci tamo ni gin mo keken ma en etimo nongo dong tye maber. Ki bene tye mukene ma ka dong kombeddi watye ki dano i kinwa macalo Acholi ma Gipiyo, gioro ni en aye ma latin Acholi-ni obin ocwiny mac i Acholi. Ci meno peko me cente, pien nongo dong onongo lim woko, ocato kaka woko. Ci bino timo gin mo keken ma pe paro lewic pien tamo ni cente-ni romo gwoko en ka mo keken. Ee, ci dwoko wa mere ni dano myero odok cen i kit ma Acholi macon bedo kwede-ni. Pien woro tye gin maber, jami madwong in inongo ki i woro. Eh, ci meno aye wiye wiye atamo dong abed macek apwoyo. Wek amed kong lokkene matidi ba. Me acel, pwony me wang o en aye acekke me kwo. Tye foundation matut ma weko in ka dong ingeyo komi, nongo ingeyo yo mene ma myero in iged wat i kin in ki ngat ma dong cok kwedi. Pien pwony me wang o weko in iworo kwongo yo, pe myero icwer cwiny dano pien jami ma cwero cwiny dano i kine icito ka kwo, ibedo latin ma pe ore, latin ma languna, latin ma langaya, kit mo keken marac bibedo i komi. Ento ka iwok ki wang o, pe wanen kwan, pe wapor kwan ki wang o. Ka in pe iwok ki wang o, kadi ipwony inong wa digiri. Actually, kwan pe obedo ryeko. Kit mo ni, ka Ryeko iwinyo, is a lifelong learn experience. Ma kadi latin ma tye kikete tye lapolic, eh, ibiwinyo lapolic-ci olilo latin. Kadi ka tye pasta, ibiwinyo ni omito dako ka lawote. Ma jami macalo kit man-ni weng, pwony me tekwaro juke ki iye. Eh? Ibinongo ni tye i opic mene kwo man ma kodi kinongo ni camcana-ni pe kwalo jami pa lwak. I rwom me tela mo keken i lobo Acholi ka in ikete macalo lawic, gin ma kiguro boti macalo lawic bedo ki berre. Ento kodi cawa-ni ka ikete lawic ni gang kwan eni in itye head teacher-ne, ibinongo ni latin Acholi ma pud ogwokke i wang oo, jami ma bino i cukul weng camo. I rwom mo keken, i dog tic mo keken, ka in pe iwok ki i wang oo, kite eni cito nyutte i wang dano marac ma balo kit me tela me mirini ma in, ngec me miri ma in inongo-ni. Oweko koni kelowa ka waco bene ni, wa ka kanya onongo yang acholi ginongo co nyo nyako ki iye, kombeddi kare-ni mono tye kwene? Ka cik tye i gang kwan ni pe ocune i kinwu, Latin dwogo ki i gang kwan, yang dano gigure i leb me tuko. Con ki con onongo kinongo mon i dwar pien dwar man dwar me buto i tim-mi kiwoto wa ki anyira me cito i yec. Tuko bene kituko kunnu ma onongo peya kiketo larakaraka nyo agwata eni-ni onongo myelo dong kimyelo con, myel eno kilwongo ni lalilingo. Ki myel liling wek lee pe guketo. Tuko bedo tye i tim, tim dwar. Ka kiyonge kibino ma inongo kituro teke ki tekere kigoyo. Ka obino en dong ma inongo ni dong ka kituko ki paco larakaraka dong bedo tye. Ci kombeddi ni wan otamo atama ni mono wek awobi kunen ber pa dako kunen kit dako omyero kunong ki kwene ni nyako ni aye myero ecwal paco. Kunong ki i WhatsApp Nyo onongo ki ka kwene macalo acholi ka wan pe wadugo tekwarowa me ribo dano i wang o wek awobi gunge ni diki maca ka en ebiyubbe me nongo dako ba gin ma myero etim ki ma pe myero etim en ene. Kit pa dano ma odoko awobi bedo nining? Nyako diki myero gunge kit ka diki en ecito ka nongo co nyo laco. Ngo ma myero in pe itim ki ngo ma myero in itim? Man-ni ducu jami-ni weng peke. Dano kodi ka ineno kuku kuku dong dwong, cuna kicako kudiko ki dyeceng nongo gidonyo i ot kutyeno kenyo keto. Pien jamine weng kite kitimo kwede pe nyuto kit me tekwaro. Pien wan rucu rucu. Rucu rucu. Man gin atamo amedo i kom lok pa Ber an apwoyowu Rwot wun ki omal. Now, Artur lapenyi dong ki tung bot lapeny me agikki. Mitte kuwok cak ki boti, cit bot omal ci Rwot dong ogik kwede. En aye ni, kongo, jai, mira, cocaine, kome runji, gin mo keken ma dano tiyo kwede me gwonyo wigi-ni, kitye ka tic kwede i Acholi. I nenona, aneno ni jo mukene tiyo ki intanet ca okene nongo gumato kongo. Mogo nongo omato kongo ya mako WhatsApp i cinge. Mogo nongo omato gin mo yaka donyo i WhatsApp. Mogo nongo omato gin mo yaka bene dok cito ka lok i kin dano calo kongo kene. Ineno ni kacel acel gin enoni tye ka kelo apokapoka i kin Acholi kede pe ka kelo. Omera Brian, amito pwoyo lokki. Miyo pol kare amaro lwongi ni mak tun aye pok. Bwono pe pito latin. Tyen lokke tye. Ingeyo eni weng pud dwoko wa i tekwaro. Tye gangi mukene tye ma mege mukene tono konyo dog lutino. Ni bira ba. Yes. Wa lanino ca madam ma mega bene owacca. Waci ni joni tye, awaci ka dong otono ki kong onyutta mene ma tono ni ci awinyo ni gitono tye ma gitono konyo dog lutino. Ki ingeyo jami ma kit meno ni ka in inyebo oko i kom lutino, Dok i kom lutino, miyo weko kare mukene kadi wayelle macalo dano adana ni wami tam pe bedo yot. Ki wan bene macalo dano myero watemu yubo kitwa. Pien ka pe wayubo kit ma wakwo kwede, ki miyo julo dano ma watamo ni wajul dano yelowa tutwal. Omiyo ka wakelo lok me ribbe, mogo nongo pwony kare kene nongo pe gipwonyo pwony maber. Te lokke ni dogwa weng myero wagur obed acel. Ka an aloko lok moni myero agang bene obed kit ma aloko kwede. Ento ka abino i kin dano, an dok aloko gin mukene. Miyo weko yelowa mada. Labolle, jami macalo jayigi, kongogi ma in iloko iye-ni. Enoni jami mapol dano weng gutemo. Tye kit kwo bedo tye padi padi. Weko wa lutino gitemo mac. Ka dong onongo ni wange, ci dong weko mac. Ento ka dong itemo dong, dok itamo ni inwo, En dong kelo bal. Omiyo weko tye jo mukene in iloko lok ada. Ka gubino i yamo ni inongo lok ma giloko, lok ma pe beco. Idok iwaco ni ngat eni, en aye dong kite eno. Ento nino mukene ka inongo, inongo dok pat ki en ma jwi loko-ni. Ki miyo bene alego ni ka wabibedo ka gamo lok pa dano, kong bene watamu kong ngo ma nongo tye ka wot i wi ngat eno-ni. Ka wiwa pe obedo ka ringo, ki miyo weko kare mukene. Wacito waballe ki acwele mapol. Miyo kare mukene weko lok me ribbe ma watye ka lok iye-ni. Pien lokwa weng myero obed ribbe, pe biwoto maber. Kadi wa ludito bene ineno ka wigi oolo, ineno wa min latin kite wa i wang oweko in ka icito wii oolo kica iyweyo, kica iyweyo. Nongo pien ni gin moni ni i wii ni romo kelo lem ma pe kelo ribbe. Ki legana tye lutinowa Kit ma Rwot oloko kwede ni jami mukene tye macalo me tekwaro ma gitiyo kwede me ribo dano. Lutinowa ma gitye i lok me wer gutemme me bedo ka kelo lok ma olo to pien acwele pe pwonye lok ma wan waloko eni keken ba pien lokwa eni Pe cito tutwal, pe cito mabor tutwal. Ento wer. Okay, guket pwony bene i wer. Bene obed i wer, wek okony korwa. Pien ka in ineno yang con giwero kono ka nuka ogoyo dwogo dong kono pi lamor jiri, inongo ni ka nuka dong obedo ki wang ic matek adada ni, Umm, diki dong myero pe ago dakona. Ci lakwedi gin ma kit meno-ni omyero wan macalo Acholi watemu ni gitek. Pien ka pe watemme ki tek, ci area mukene pe obedo yot. Apwoyo matek Altur wek obed ki kakenyo Omal ma cecek kongo nyo ni alcohol and substance abuse okelo pokopoka nyo ni disunity i Acholi nining i rwom mere? Yo atamo Maktunu kongo ki jami ma kicamo ma Loko tam pa dano okelo apokapoka pien ni Acholi ma onongo yam gingeyo ni Acholi-ni gingeyogi ki tekwarogi. Acholi ka gin ma lanyodo pe opamiti in ni icam in pe icamo. Wang ma iok i mwaka ma dong pore, ma nongo dong itye ki kero bene, labolle calo kongo, nongo yam maraya eni pe. Kome latin ma tye i mwaka 14 dong me i taun pa tongo kany, in ikato bene ki angete dong akata, koni nongo tye ka mato kongo, koni nongo tye ka timo ngo, in ikato akata. Ci latin-ni nongo bene wa kero me ciro kongo pe. Cito ka camo wa gin ma pe ngeyo teke oneno ni kiwacci gicamo weko watye ki kongo mapol dano camo kongo ata, jai dano mato ata, mira dano nyamo ata, gar kono nga muyini kono okelo ngo dano tye ka camone ata. Ento yam ka gin ma inen ludito ni pe tiyo kwede pol dano onongo pe donyo iye onongo bene dano wore. An ka anongo latinni tye ka timo gin mo i centa kuca kono kwalo kongo, an pe aweko gi kunu. An atugi jwero dude oko onyo abino atito lokke bot lunyodo. Ci lutino onongo ma giwoto ni lwor teke ladit mo keken ci onongo miyo weko lutino bedo lutino ma wor. Ento eni kombeddi. Latinni ka dong ocamo gin mo keken ki kwica, bene dong ka oneno Rwot pe ngeyo ni Rwot pe woro, bene pe woro wa in, ci weko dano tye ma kingi oket. Pien ka dong woro pe, nongo dong dano pe ribbe. Ci gin ma pire dit ma myero wan acel onge en ni woro. Woro ni iye lac ma pe twere. Tekwarowa macalo Acholi pwonyo woro. Oweko dano ngeyo latin, ladit, anga pi woro. Ci ka dano ngeyo ladit ki latin, ci woro bedo tye maber. Kadi ka in iryek, in iloko ma an aloko bot Rwot ci kadi ka akwano ma atyeko kwan woko weng, ento pud abino agungo bot Rwot pien ni woro i rwomme me Rwot ki worone i mwaka. Pwoyo matek wek ogik kakenyo. Na Rwot, lok tye ni kongo nyo ni gin mo keken ma dong nyweno wi dano ma jo mukene tiyo kwede i yo mupore jo mukene pe tiyo kwede i yo mupore. Dong i leb me communication ma ka dong in imito ko igudi wii ya icito i communicating onyo ko igudu yaka igamo lok mogo i kin dano nyo i yamo pa munu mogo i yo me WhatsApp. Tye ka kelo apokapoka i kin Acholi kede ku? An abiloko ma cecek tutwal. Me acel kongo angeyo ni Acholi giniang ni acakke kongo ocako bedo i lobo Acholi kany ma ngat ma okelo kongo-ni kwone obino orweny. Latina. Macalo latina. Ci to pa latina obedo i yo mo ma wa i cawa-ni Acholi pe oculo kwone. Muweko Muweko dong tye calo cen. Ka ineno rwom me tic ki jami macalo kit meno i lobo Acholi. Latina oto pe ki Acholi pe obedo piny me neno ni kwo pa latina kiculo pien latina oto nono. Me aryo. Aneno nyonyo ka mo ni dong lutino acholi mukene tye ka tic kwede i yo marac me lweny i kom tekwaro. Ma in nongo lok ma kigamo pien igamo lok ma pe kineni, in iloko kit lok mogo kadi wa wer eni tye lutino acholi dong gukati ki wer mogo ma pe tamo ni tye ka duge marac tutwal i lobone kany. Kadi wa lok mogo ma ineno kwede i WhatsApp nyo YouTube ka ngat tye lutino acwali mogo ma waco lok maraco gimiyo tam i yo marac. Ka ineno ka ineno kit jo jo ma gimiyo tam maraco tutwal-li ka ikwedo matut ca mukene lok-ki bene gin obineno gin obigamo. Ibinongo ni pe ki lonyo mo. Wan watye lulonyo i rwom ma lamal. Lonyo tye iye adek angwen. Jo okene lony ki cente i lobo-ni, jo okene lony ki dano. Nongo pe ki cente ento lony ki dano ma pol kare dano mine cwak me lar. Romo bedo pe ki gin ma in ineno ma kadi in itye ki cente pe iromo o i rwom me lonyo mo ma dano tye kwede ma ngat mo tye kwede ki lwakke pien dano aye ngo en aye lonyo madit loyo i lobo acoli kany ci oweko ka in dong igamo lok areny arenyi ni wek gin mo ni gubed kit ma in itamo kwede ci kiketti ka onongo in itye ka gamo lok ki latinni kono in iwinyo nining? Ci tyen lokke ni jo ma gin tiyo ki nyonyo marac-ci pwodde tye acel keken ni nino mo tugo bipoto i wi lagwetone. Pien in ibibedo muje, ibinywalo lutinni bene. Lukelo apokapoka i I Acholi. Acholi kany ka in in igoyo woru wa ineko oko, latinni bene obigoyi ineki. Eh? Tyen lokke ni ka in itamo ni iromo timo gin mo me cobo mitini ah, i yo ma ineno ni rac, En ginne bene diki mo bitime i komi. Ci ye wek awac lok acel keken ni, Acholi yang ka in itimo tim marac iketo i wer. Mukene ka omego ma lamera winyo lakubukubu mo ni tye, ma iwere ee omato kongo labun kun omedo ki toke nala amala cwer cwiny cito wa nino an anongo dako ma lamat. Ci ka in ikelo dako ma kite tye, kiketo i wer. Kombeddi lutinowa tye i wer. Kwenana tye bot lukaka, man aye an dong abolo bot kakawa, pe tye ngat mo i lobo acel-li ma pe ki kakane. In iwinyo nining ka latinni tye ka wero wer marac, wer ma pe winye nyo wer ma leyo wi dano? Wun kaka pe wulwongo latin-ni wukelo i nyim kaka ci en kong ower wer i nyim lumegine ki omegine ki lunyodone ma tye-ni? Kuwer wer-nu kong i nyim kaka. Eh? Kaka tye ki twero ni in en koni inyuto itye ka nyuto keroni ni in lawer. Pe cit iwer wer ma cito leyo wi kaka. Tyen lokke ni an obikatti ki neno mo i rwom pa wan rwodi wamiti wange luwer ducu ki kakagi. Wek wange dog ganggi. Eh? Wek wange kaka mene ma koni gipwonyo lutinogi ki leb ki wer maraco-ni. Eh? Kaka ma dong Ki tye bene cwalo latin jami ma malik, kinongo jami ma kelo apopoka i wi Ka yamo. wan rwodi walwongo latin moni, ka wabinongone ni latin-ni kakane ene, wabio i rwom macalo kit man. Eh? Wabiwaco ni, 'Nen lawer-ni-ni, nyinge angadi, wot angadi me kaka munyo nying won kom me kakane ene. Eh? Ci wek lutino ducu ma tye i kaka-nu mukene kong tye i lobo ma woko ma tye kany-ni guwiny ni latin anga ma lano nying kakawa kiti-ni. Kadi naka mukwalo kwo kadi ma cito cato i teng yo kuca. An amito ni ka kinongo wan obitic ki cik wek ka kicwalo kwena i wi yamo nyo i YouTube bene kudi dong kitye ka balle kwede-ni, kiwaco nying ki nying lunyodo ki nying kaka ki won kom me kaka. Ci wange lukaka mono guwaco, Wot anga mono ki gang kinyo ma tye ka lero wiwa kiti-ni? Be ka twero myero kiwek Wang kiwek ata lukaka okati ki dok omak dwangi bene gucwale i YouTube ni latin man tye ka lero wiya. Kikome, kikome. En eno. Latin dong Ci tye ka lero wek i- wiwa te ke ka ka ki- ywano mono i komwa. Eh, pien ni ka dong kingeyo nying kaka, kadi wa wod ker weng me kaka-nu, wacci i pa nea wot anga ma leyo wiwa-ni? Anyira nyo weci ducu ma tye woko, gin leb munu waco ni they will become concerned. Eh, ni wot anga ma kare ducu nyinge winyo ni tye ka kwalo kwo onyo lawer macalo kit man-ni pien jo mukene tye ka winyo wer maraco ento pe ngeyo ni kare eno latin ominne onyo onyo latin mo ma dano mo ma nongo tye watte. Ci ka wakelo oko weko dano in ma in icito ka wer-ni nge ni dong kitye ka ngeyo ni in wot angadi. Luwer mukene pi timo timo jami maraco-ni pe ye tuco wa carogi ba. Wai me ni ea ki bulu eh ka mo keken wai ni ea ki bulu eh ci man en aye olo gin ma an atamo ni Lutek wic mogo bene waco ya pud dok timo bal bene iye o. Ya, wan wabicung i kom kaka aye weke wange ni ok goro pa kaka moni aye tye pien latin mo keken i lobo Acholi kany pe dit loyo kaka kadi latin atuke dege eh pe dit loyo kaka. Ber an apwoyo matek wun weng ca ma wuketo ki pwony ma wumiyo dong dong ketone i tic pi jo ma owinyo. An apwoyo matek.